üniversite öğrencisi aylarca çalışarak kendine yeni bir dizüstü bilgisayar aldı. Yazılım projeleri için en büyük hayaliydi. Bir gün en yakın sınıf arkadaşı yanına geldi. Hafta sonu büyük bir yarışmaya katılacağım. Bilgisayarını ödünç alabilir miyim? Pazartesi günü kesin geri getiririm. Öğrenci tereddüt etti ama arkadaşına güvendi. Tamam dedi ama lütfen dikkat et. Hafta sonu geçti. Pazartesi, salı, arkadaşı ortalarda yoktu. Çarşamba günü koridorda karşılaştılar. Arkadaşı kahkahalar içinde diğer arkadaşlarına gösteriyordu. Babamdan hediye aldım bakın. Öğrenci yaklaştı. Sessizce bilgisayarına baktı. Ekranın köşesinde kendi adının yazılı olduğu küçük etiketi gördü. Göz göze geldiler. Arkadaşı afalladı. Bu yani benimki de aynı model. Öğrenci sadece bir adım attı ve dedi ki bir bilgisayarı etiketle korursun ama güveni bir kere çizdin mi onaramazsın. Bilgisayarı aldı ve arkasını dönmeden uzaklaştı. Kaybolan bir eşya bulunabilir ama kaybolan güven sessizce arkanda kalır.